Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Matthew Kapitulo 18, versikulo 21 ken 22. Napan ni Pedro ken ni Jesus kat sinaludsod na. Apo, mamin ano apakawan nagtikabsat ko nga agbasbasol kanyag? Mamimpito? Kinuna ni Jesus, saan laeng ang mamimpito? No diket mamimpito pulo apito. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Hoy Joey, ingka man ibuat di basyo ti danom? Tay kamutan di water dispenser? Awanin ti danom mamainom? Ha? Oh, apay nga agmut talong kapay lang dita. Agtignay ka na. Ang mga nukilat niya agkape ni boss, kat awan ti danom di dispenser. Wan. Sige, Darius. Kartingam! Nakabumbuntog kang agtigtignay. Makapasadot ka kitkitaan. Agtignay kan! Apay apalpalubusan ni Darius amang tagtagibasit kan ka, Joey. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Lisa. Ar-aramidan nakakaslababoon nandito opisina. Idinto ta saan kamot a janitor dito eh. Si kamot, Lisa. No ti pa nang ibaon na kanyak anang sukat iti danom iti water dispenser. Awan anyaman na kanyak day jay. Saan laang aday jay, Joey? Kanayon pa'y apagaramidan na kaitimadi. Norarigan, adon ti basol na ken ka. Ngam apay apalpalabsam ti amin. Kas iti nakon. Jaklatan ikas kaso ti kas jengar aramiden ni Darius. Tadyak kayat ti adda kaapa na. Jak kayat nga adda makaginurak. Ay, nasingpet ka unay, Joey. Gapoy tinalabos a kinasingpet mo. Di mon ikas kaso no abuswan da kan ti sabali. Sigurado ka kadi iti ibagbagam kanyak ita, Darius. Imbagak maten, sir. Awanan ti sabali pa posible amang yawid kadagiti mapukpuka o supply diti opisina. No sana ni Joey? Parikot tayo talaga dito'y opisina dagiti agiyawid iti office supply. Isungarod nga iti mabit. Makaptanen iti CCTV ti amin asul iti opisina tayo. Petati agpaiso, Darius. Kat no addanton CCTV. Addanton ebidensya. Kat amin dagiti matiliwan nga agbasol. Madusa. Sir, apay no masuspindi ko maita ni Joey? No da ko may ebidensya, may ibagbagam ita. Apay kit din na jak suspendyan. Sir, Isu na lang tawan man. Narigat mat no suspendyak latan nga wan tinatibkar nga ebidensya. But anyway, agyaman nakiti concern mo iti opisina, Darius. Ipasigurado ken ka, ama aramin ti rumbang kadagiti nagbaso. Naunag ti pampanunutam anak ko. Apay ka di. Pampanunutak ngamin. No apay apagpupudutan nak ti may sa aka opisinaak, nanang. Anya apagpupudutan na ka, anak ko. Kanayon ngamin na siyak ti makita na. Baon-baonan nak. Kumpormi ti papa aramid na kanyak. Kanuan niya pa'y dita. Awan mat kiti ti anyaman na kanyak dagi jay ngar aramidan na. Ngem dagi ti daduma ka opisinaan mi. Madlaw da ti aramidan na kanyak. Joey, anak ko. Amangan mat no adda tinaaramid mo abasol kan kuana. Awan ti amo kabasol ko kan kuana, nanang. Ken awan ti uray asino ije opisina akaginurak. Ay, aganad ka, anak ko. Amangan no anyakit diti aramiden kan kadayta aka opisinaang. Anya ti makunam ka ni Joey, Lisa. Ha? Anya ti kayat jo asawan, sir. Ada ka ti madlaw mo sa bali nga iwas ni Joey. Kas kuma iti... kas kuma. No adda ti mading aramid na dito'y opisina. Ay na, sir. No may papan iti anomalya,
Mapanaknakak nga awan ti madingar aramidan ni Joey. Kasta ka di. Maysa ni Joey kadagiti kapas na kan kapudnuan nga agpapaay dito opisina, sir. Masiguradok na ita. Naanos pa'y nga rod. No daduma, baon-baonan ni Darius ngam awan reklamo na. Ni Darius kunam? Wan, sir. Kasla janitor ni Joey iti pampamayan na. Ngam awan anyaman na kin ni Joey. No daduma, nagado ti trabaho ni Joey iti table na. Ngam kumpurmila ti pangibabaonan ni Darius kankwana. Nga awan mo't baka inaigan na iti trabaho. Kasta gayan. Wan, sir. Ala, agyaman akan kalisa. Agyaman na kadagita nga imbagam. Joey, sikatin na nga lang iti correction tape iti table ko niya. Ha? Ne. Awan inalak, Darius. Kan anya kumaaga po nga lahat. Di ka naglibak. Sika lang mo ti sana makagatang iti bukod mo agamit iti opisina kat. Darius, adda supply tayo dito yung opisina. Nada ka sa pulak. Apay ko Natangsit ka gaya man, ha? Darius, pangasim. Di na kumamot kwel yun. Awan ti basol ko kan ka. Maasi ka kumakanyak. Nalabasan ti kasjengar aramidam kini Joey, sika Darius. Hoy, Lisa. Sardengan na ka. Kanapay nga da ka dito eh. Apay di kasi murot ka dagiti ka opisinaan tayo ang nag-break. Talaga ajak si Murot tapno makasarita ka. Ah, Apay aya akagurguram launay ni Joey. Anya aya ti basol na kan ka. Jack marot ka at dadya, Joey. Iso akum formula dita ti aramidam, samon to ipabasol kan kuana, kasta ka de. Ah. Ne, panyamot day tang ibagbagam. Ti amom siguro katjak nasiputan. Inlemeng mo dya birbiro kam a correction tape, samon to sinungat ni Joey. Anya? Oy, Darius, tanangam titignay mo. Amangan no agbalatag ti amin, kat si kantumot laang ti agbabawi. Nakadanon kanyak tinapasamak, Joey. Agkidawak iti despensa, sir. Pasensya andak lakuman. No nairaman akman iti kasya na pasamak dito yung opisina. Anya nga minaya ti agpaiso. Napukaw ka no ti correction tape ni Darius iti lamisaan na, sir. Isak ti atapan na anangala iti dayjay. Kat sinungat. Kan kinwilyonak maten. Kasta ka di. Dahil ti agpaiso, sir. Pakawanan da ko ma. No nairaman na kiti kasya na pasamak. Ngamawan ti inalak, sir. Malan, Joey. Agsubli ka niti trabaho. Umdasan, dagiti imbagam. Darius, nakitak ni Lisa aka opisinaam. Ah. Anya ti imbagbaga dadya sa lawasaw. Apay akas ta adagos ti reaksyon mo ngay. Imbagak matla nga nakitak ni Lisa. Ay na, Cherry. No anyaman ti imbagbaga dadya, Lisa. Awan ti kinapudno na. Ibagaman kanyak Darius. Adda ka di mapaspasamak idyo opisina yung ajak am mo. Ah, Kinapudno na awan ti imbagbagan ni Lisa. Saan kami ang nakapagsarita? No dikat nagrana kami laeng. Ngam, madlaw nga ikalkalintagamon ti bagim. Cherry. Iso nga ibagaman kanyak no anya ti agpaiso, Darius. Anya ti ilimlimad mo kanyak. Awan. Maturog tagid din. Tanaban no ka kiti nagmalim at trabaho kiti opisina. Naglukon dayjay aka opisina am kas jaykit din ti inaramid na kan ka. Kanayo na pabasulan nak ni Darius, nanang. Ngamjaklatan ni kaskaso. Nang runa kat saan mo tapod no? Unay kat gaya mo ti kasta ang mapaspasamak kan ka iji opisina yo. Ngam saan nabali, nanang. Bastag trabaho aklat ta itinasayaat. Saan kulatan nga ikaskaso ni Darius? Aganad ka kanayon, Joey. Ang mga nudakdakes to pa'y ti aramidan kan kadayjay aka opisinaam. Wananang, di kagdanag. Laglagi pag akanayon na itaabilin mo. May ayon kanyak ti gundaway. Ado ti paperworks anas kan nga ring pas ni Joey.
Inton bigat ti deadline na. Iso asigurado nga i-overtime na ti trabaho na. Gundaway ko namang sanib kang kuwana. Kita man laing, noon niya ti aramidan day ta Joey. Talaga napudot ti darak kang kuwana. Takanayon nga iso ti padayawan ti management. Nangruna ni sir. Oray na gadon ti impulong ko apalpak nga aramid ni Joey. Kasla saan niya ikaskaso ti management. Iso nga mo ko na niya ti rumbang nga aramidak. Darius, ipapirmak man dagito eh. Namit aramidak itakin ni Joey. Sigurado. Hoy, Darius! Ne, si kagayam Lisa. Apay? Ipapirmak dayto kunak. Alan pirma amon. Tani, urgent dayta. Hello, Joey, anak. Nanang, marabi anak nga gawid ha. At nga minnas kan ngayring Pasko. Ay, kasta aya, anak ko. O nanang, jak mabalin nga itantan ti aramidek. Ta deadline inton bigat. Ala nga road, agannad ka. Agtaksikan ton nga agawid, ha? Di ka magmag na ta delikado. O nanang, inyawag kun kada kayo tapno di kay katagdandanag. Sige, anak ko. Agannad ka iti panagawid mo. Ito'y lagi ting agura iti pagluganan na ni Joey. Iso adito iti pang sanibak kang kuwana. Di nak mailasin day jay, ta nakabuneti ak. Ikak iti pagnakman day jay Joey. Bulbulwak kit din na. Tapno sana na makastrek pa yung opisina. Adan sumungad. Ni Joey lakit din day ta. Agsagana ako na. Aday ta na. Sigurado ni Joey day ta na. Ayup ka! Darius! Naikat mo ti bonnet ko. Ayup ka talaga! Ada pulis. Delikado. Naskin naglibas akon. Satbay nga ikuyog da kadag iti pulis nga may diti opisina ang mga restarkan ka. Gapo iti naramid mo kini Joey. Kaya't kung ay bagakan ka nga uray malusutam da ito'y anapasamak. Awanan ti subliam at trabaho. Anya. Di ka nagsaupay, Darius. Adu ti pamadakas mo kini Joey. Ngem adu matinakalap kong ebidensya. Asika ti agar aramid iti kalukwan diti opisina. Anya. Dahita ti agpaiso. Kas iti nakunan. Uray malusutam tinapasama kini Joey. Awanan ti subliam at trabaho. Apay adi ka nagdarom. Nabilig ti ebidensya kontra iti dayjay a Darius. Kaasim at ti pamilyanan no may balod, nanang. Ngam di mo ka di kaasyan ti bagim iti inaramid na ken ka. Doktor. Ang mga nusubyan na ka. Sana bale. Addan pinirma na iti sangod ag iti pulis. Nga iso ti pick upan da. No nadakas ang mapasamak kanyak, nanang. Anyan, anak ko. Nasingpat ka at alaga. Kabailam apakawaden da a tao. Nga oray namin anon ang nagbasol kan ka. Gaputakas ta ti rumbang. Saan ka di, nanang? Pakawanam dagiti makabasol kan ka. Nga uray pa'y mamin ano adaras ti panagaramid da kan ka iti dakas. Pakawanam ida. Aging gay ti maamiris da ti biddot da. Anak ko. No nagdarumak, kat naibalod ni Darius. Amang ano nakarkaro nga agimula iti sakit tinakam. Kat awan timbag nga itdan ti agimula iti sakit tinakam, nanang. Isu ang mapakawan ko ni Darius. Itilaksid ti inaramid na kanyak. Anak. Tinapatag. Si bibiyagak. Kan mamatiak. Ama ka amirisan ni Darius. Gapo iti pan nakaikat na iti opisina mi. Anak ko. Isu adi kay madanagan, nanang. Mapakawan ko ni Darius kadag iti inaramid na kanyak. Pwedno anarigat ngayat na ti pamakawan. Ngam no masursuro tayo apunasan ti kura iti barukong tayo.
Maamiris tayo at igayam kasamayan, apan ng balas iti nagbasol kada tayo, kat pamakawan. Papagayam, ditan tinagipusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay. Na imbag ka oras kada kayo amin.